saboh pernyataan Rasulullah, hadis Rasulullah, nyang beutôi-beutôi solusi untuk tanyoe udeb, untuk seulamat dunia akhirat. Nyang hadis nyan gampang, tabaca gampang, tu'éh jih. Nyang hék tapeubuet lah. Peue hadis nyan? Geukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqullah haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Nyan kamoe tukang beuet-beuet nyoe nyan hadis nyan, nyan ka aju mafai lancat, sirap lueng jak fai. Ingin seulamat bahagia dunia akhirat, amai geuh hadis nyoe mantong, insya Allah bahagia dunia akhirat seulamat. Pertama peue? Ittaqullah haitsuma kunta. Takut olehmu pada Allah di mana saja kamu berada dan kapan saja. Arti jih, di dalam tajalani kehidupan, tugas jih hanya menjunjung tinggi perintah Allah dan menghindari larangan Allah. Kapan saja, di mana saja. Tapi teuingat keu Allah, teuingat keu aturan Allah. Seluruh aktivitas tanyoe, diam, bergerak, berbicara, mandum-mandum tasesuaikan dengan aturan syariat, aturan Allah. Lheueh nyan, boh ka geupeurintah di mana saja, kapan saja, takwa keu Allah, menjunjung tinggi perintah Allah, menjauhi larangan. Tapi nyang nama jih tanyoe manusia, han sempurna, hai 24 jam terus-menerus lagée nyan. Sering terjebak dalam kesalahan. Ka lé roh mubuet dosa, ka lé roh mubuet keusalahan. Hai haitsuma kunta. Nyan peue solusi jih? Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Kalau sudah terlanjur berbuat dosa dan salah, jangan lupa iringi dengan kebaikan yang membayar kesalahannya. Nyan pola udeb ureuëng beriman. Hai tanyoe hana maksum dari dosa, manusia biasa. Lé lé, rencana-rencana han lé, tapi lé roh lé lom. Ka meunan jih. Hai ka meunan lam ileumèe Allah. Solusi jih, meunyoe ka roh lam keusalahan, bèk tuwoe-tuwoe peubuet keubaikan untuk mengimbangi keusalahan dan melebihi keusalahan tu. Meunyoe geutanyoe ka roh lidah nyan tapakèk bak dosa, tameututoe dosa, cok bagah-bagah lidah nyan pakèk bak keubaikan, berzikir, beristighfar, baca Al-Quran. Jadi lidah nyan bèk murni hanya untuk tapakèk bak nyang kuto-kuto, untuk kotoran dosa. Pakèklah bak nyang baik-baik. Pokoknya, asai ka na keusalahan, merasa sudah berdosa, bayeue ata nyan ngon keubaikan. Nyang bèk mutang-mutang hana bayeue-bayeue. Di ureueng mutang hana bayeue meunan lah ureueng meudosa hana peubuet keubaikan. Ka hai geutanyoe singoh uroe akhirat di dalam level muqarrabin, level tinggi, ureueng hebat-hebat di syurga, sikureueng-kureueng jeuet keu ashabul yamin. Singoh watèe tacok kitab amalan, kon ngon jaroe wie, ngon jaroe uneuen, jeuet keu peunghuni syurga. Walaupun hana hebat, tanyoe duafa-duafa syurga lah. Peuti duafa-duafa tanyoe. Kon jeuet cit keu di malam neuraka. Walaupun hai tabandeng yue ateueh. Maka tanyoe harus cerdas. Peue kebaikan nyang gampang tabuet? Oh, tanyoe na harta, peubuet kebaikan ngon harta nyan. Lôn nyoe le dosa, bah beuleu lôn meuseudeukah. Bah beuleu lôn bantu ureuëng gasien. Sikureueng-kureueng na ngon bayeue dosa-dosa. Oh, hana harta. Nama kira teh uroe tu. Baca Quran keudroe teuh, nyang hana payah boh pakai. Meunyoe na teunaga, beramal kebaikan ngon teunaga. Selalu ada cara. Nyang bèk leupah jeuet bak peubuet salah, teutapi leupah beu-o bak peubuet nyang gèt. Nyan persis lagèe ureuëng bak mutang leupah jeuet, bak bayeue leupah beu-o. Teungoh mutang nyan leupah macam cara geuuseuha beu utang. Tapi watèe bayeue, beu-o, meunan lah tanyoe mutang dosa ngon Allah. Inoe jeuet tapeugah hana peunteng, teutapi dudoe nyang paleng peunteng lam donya nyoe amphon dosa. Meupakon hana galak keu amphon dosa, hana galak keupada keubaikan, tanda até ka kreueh. Nyoe para sahabat, para sahabat jameun watèe geujak lam teue prang, watèe meurumpok musoh, geukalon musoh ka siap-siap ngon seunjata. Kadang-kadang timoh rasa kuatir. Tapi watèe neukeumbandu lé Rasulullah neupakèk ayat, "Sari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard." Cepat mengejar keampunan Tuhanmu. Cepat berlari ke syurga. Artinya, lawan musoh, muprang lam musoh, tamong lam keulompok musoh untuk berperang. Gadôh yö watèe geubayang syurga, bak geupeuleumah syurga, beubagah jak u syurga. Tuwoe keu tusut nyawöng jih. Tuwoe keu aneuk, tuwoe keu keuluwarga. Watèe geubayang amphon dosa, apapun geulakukan, asai dosa amphon. Karena bahaya that nyan amphon dosa. Dosa mantong saboh seumayang mantong tinggai 60 thon. Meunyoe taeu akibat dosa-dosa, nyoe dosa nyoe, nyoe seksa jih, dosa jih, jih seksa jih, leupah ngeri. Sehingga watèe geupeugah balasan siksaan dosa-dosa, hana dosa nyang ubit, raya mandum-mandum. Watèe that keusiksaan jih. Cuma geubandeng sagai nyang leubeh raya lom geukheun dosa ubit. Maka hawa keu amphon dosa nyoe beubrat. Sabab pakon ureuëng tamong lam neuraka, dosa hana amphon. Pakon ureuëng hana tamong syurga, karena dosa hana amphon ni. Nah, dosa gara-gara dosa masuk neuraka, gara-gara dosa hana tamong syurga. Dosa teuh, dosa nyang hana mendapat keampunan. Cuman cara bayeue dosa nyan na ngon tobat, na ngon istighfar, na ngon buet keubaikan laén. Watèe hana cara tobat, nyan payah peubuet keubaikan beuleu untuk mangat na ngon bayeue dosa jih. Tanyoe meuseujih ureuëng upat gob. Hana taturi piléh ureuëng nyan, hana tatupat, lakée meuáh, tatupat dan ureuëng nyan. Nyan kiban keuneuk glah dosa dia. Hana. Meunyoe geuh peumeuáh lé po. Ma kiban cara? Si trok uroe akhirat dosa nyan mantong, trok uroe akhirat mantong dosa nyan. Meukiban cara mangat glah dari dosa nyan beuseulamat dari neuraka? Payah peubuet keubaikan beuleu untuk bayeue jok keu ureuëng nyang taubat dan beuna tinggai keudroe. Man kon payah beuleu keubaikan lé. Maka geupeugah teuk, "Atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Ikuti kejahatan dengan kebaikan yang bisa menghapus kejahatan, dosa-dosa. Maka harus cok sikap. Kalau merasa sudah bersalah, cepat-cepat peubuet kebaikan laén supaya mangat na ngon bayeue. Bék lalo tamah-tamah salah. Bék gadoh takalon-kalon ureuëng laén peubuet salah, maka geutanyoe tatamah peubuet laju. Ladôm na ureuëng, hai nyan, bék peubuet nyan dosa, bék gadoh neukheun-kheun keu gob. Langsong geupeuleumah aju, iteungku jih leubeh bak droe cit. Na geubeuet, tapi geukheun di keu gob. Gadoh alasan-alasan nyan. Kadang ureuëng jih lheueh meudosa na ngon geubayeue, itanyoe kon mutang hana bayeue-bayeue. Tidak gob mutang, mutang tanyoe, mutang gob bayeue, mutang tanyoe tan bayeue-bayeue. Bak saban-saban droe, keuneuk jeuet saban-saban droe na. Hai ureuëng kaya mutang, adak beuleu hana masalah hai, na ngon geubayeue. Tapi meunyoe geutanyoe hana ngon tabayeue, adak beuni pih han glah-glah. Jadi, hana meusaban-saban that. Nyan beubahaya